Будамшуу. Урда сагта нэгэ нютагта Будамшуу гэжэ нэрэтэй хүбүүн ажаһуудаг байгаа. Нэгэтэ Будамшуу баян хүнэй гэрэй хажууда нүхэ руу модо хээд һуужа байба. Гэр сооһоо баян эзэниинь гаража, Будамшууе хараад, иигэжэ хэлэбэ: «Эндэ юу хэжэ байнаш?» «Би хадаа Садатар Хоолуул гэжэ нэрэтэй хүбүүнби. Энэ нүхэ руу шара үнэгэн гүйжэ ороо, тэрэниие хаагаад байнаб», — гэжэ Будамшуу хэлэбэ. Тиихэдэнь баян ехээр баярлаба. «Та энэ нүхэ һахяад байгты, би танайда орожо уһа уухамни, энэ үнэгэн танай болуужа», — гэжэ Будамшуу нэмэбэ. Баян хүн хүлеэжэ ядаад, Будамшууе дуудаба. «Садатар Хоолуул!» Баянайнгаа ооглохые дуулаһан һамганиинь: «Үбгэмни юугээ хэлэнэб? Энэ үгытэй хүниие Садатар Хоолуул гэхэдээ яана гээшэб?» — гэжэ гайхаба. Баян хүн дахин ооглобо: «Садатар Хоолуул!» Һамганиинь гайхажа, гайхажа: «Зэ, эдеэ үгэхэ болоол даа», — гээд, Будамшууда эдеэ хоол ехээр табижа үгэбэ. Тиигэжэ Будамшуу хүбүүн тэнэг баяниие мэхэлһэн гэдэг.